Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka operation ban lap ya kamet jong itu kibadang don hapot liu kaladang yai sai hadu mentaru namar ba kumba pilatip haknik tiyo baladep layo ban sei kawe kamet ya hapo katukat liu ban ya katek mat ya labu hapo civil hospital kleret handai hadu menta empat don bawan ban penitho ya utu ubaya te kubang amne kamet kadang don hapo civil hospital kleret but kajing yale ban yo se ya kibruk beran hangtu kaya shai tang namar ba handai namar ba kajing cur jang ko hadu menta ngimpal la ban le ki navy ki SDRF, NDRF, kaya yele shitom ban wat handai kubang amne ba kajur ko hakating sisya menin na kawai katleu kili asay sitaw lak laipasan point laipasan liktar ka bat hakawai pakatleu kaba ru kilasay kilapom ya sibun ka nang tu handai wala kataru namar ba kajing jur jong slap ka ka yaikiu na kawai ka pos kawai pa na kawai pa dene kadaw ka ba ya ki briu ban lap ya ki met lana ya ki briu yang dan hangtu tang bakong ang menne kaji yele ka ang yai bangi yele stom ban lap ya gitu ki briu yang dan hangtu po ka to katle Maka habudi ukuni kemat bangun buat kampanye le no kan soka akino komunis pan hadu bodoh kadisik administration kanshim ya kadisik anda kalan kala ekhos ya barok possibility mano nangno ueu no briu ladam dan teka disik administration kanshim ya karai ada pekertai habudi ukuni ka rescue operation empat ya ka jing tip katno ka jing lut ka district administration kan sa pha ya kata ka jinglot handrai ka concern chok ni kalong menta ba na ka we ka si chok ka si kumno ba ngin la lada kalong ka bala ba ngin la ban lap kloy ya pituk man ya te ya ka jinglot pat ni pa sim ya kanu no ngimpat yo katno ka jinglot bat katno sisi kan bam bat katno kan Sarkar ka don jitmoy ban kut mo ikini ka jingwan ikini kibriyo na marpa kolong kaksan pi kumjiliyo kajing mut ka sarkar kalong ban yele stam banwa te onda kini ki badon hakatu ka jakka ka district organization kala shem ba kalong leno hadin katus ngin la tikin sa ay ka report based on the report jongki tingi ka sarkar ka sashim biya karai hakata report te yamanta hi ka sarkar ka yele ban lap ya kame